So ahí tenemos el reflejo. So we have a lot of glare right there. Sorry. So that's the ignition right there. Okay. So I already removed. Ya quité el pickup ring, antenna o como le quieran llamar. Ahí está el cable. Okay. So tiene estas patitas. Entonces desconectamos esto primero, luego levantamos tantito las patitas y lo sacamos hacia acá. Ok, ¿por qué? Porque aguántenme. Hold on, guys. So ok, so aquí tenemos que apretar. Ok, pero para eso no sé si pueden ver ahí. Okay, entonces ya cuando le damos la vuelta, aquí está. Ok, entonces ya podemos sacar el switch y trabajar en él. So you saw, guys, how I did it. That's the way to remove the ignition cylinder. Now let's work on it to change the combination. Okay, so así es el cilindro y lo más seguro es que va a salir hacia acá y vamos a tener que quitar este clip de alguna manera para que libere el cilindro. Okay, vamos a averiguar. So pretty sure this C-clip looking thing is the one that is holding this, so it's gonna go out that way. Let's figure it out. Ok, so ya le levanté un poquito aquí y lo empujé hacia este lado. So I pried it up and started pushing, and see, that's the way to bring it out. Let me finish it. Ok, so I already removed it, ya se lo quité y entonces ya sale. Y como vuelven a ver, tengo la llave puesta para que las piezas no vuelen. Alright guys, so you saw the clip is removed. Put the key in so that the parts don't start flying out. Okay, so right there you can see why I put the key in. You see right there that plastic white thing and then that black thing right there. The might have came flying out. That's the reason I do it carefully. So ya vieron, amigos, para eso es por lo que le dejo la llave ahí, para que no se empiece a desbaratar, si no ese plástico hubiese salido volando. Y aquí pueden ver que cuentan aquí los 10 cortes. La llave, el cilindro nomás tenía 7, pero este tiene los 10. Entonces tenemos que hacer lo mismo, el mismo trueque que hicimos aquí. So right there, that's what we're gonna have to swap right now. Alrighty then. Okay, entonces right there you can see this is the new key in, right? So we said that first and third are the ones that we need to change, and this would be 7, no, 8, 9, 10, 8 and the 10th. Okay, y aquí los podemos ver. Este que viene siendo este, luego nos brincamos uno porque este está perfecto. El que sigue, que viene siendo este, y estos de aquí, que aquí los vemos. ¿Okay? Este lo vamos a cambiar hacia acá, este hacia acá, correcto, y ya vamos a tener nuestra nueva combinación. Ok, ahí está, hicimos el cambio.
Ya está perfecto. Entonces ahora vamos a armar. Alright guys, so right there you can see the C-clip and you see the notch it has here, so that when you lift it a little bit, you use the head of a small Phillips or something so that you can lift it that way. So now we're going to do it in reverse and put it back.